Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Александр Цыренов. Сразу начался резкий рост количества пожаров. Жэлэй эхинһээ улас дотор түймэрэй аюулта байдал тогтобо. Бидэ олон жэл соо хуу нүхэсэжэ ябадаг гээшэбди, бэе бэедээ ябалсажа, бэе бэетэйгээ юумэ хуу заажа үгэжэ, туһалжа ябадаг гээшэбди. Монголой олон тоото түлөөлэгшэд Буряадай ниислэл руу албан ёһоор ерээ. Энэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Жэлэй эхинһээ улас дотор 171 түймэр ушаржа, хэдэн хүн наһа бараһан байна. Мүн лэ хүйтэн уларилай тогтоһонһоо аюултай ушарнуудай тоо баһал дээшэлээ. Буряад Уласта жэлэй эхинһээ ушарһан түймэрэй аюултай байдалай дүнгүүд соносхогдобо. Тэрэниие нёдондоной болзортой сасуулхада, тоонуудынь 20 хубяар дээшэлээ. Иигэжэ жэлэй эхинһээ 171 түймэр боложо, тэндэ найман хүн наһа бараһан байна. Мүн лэ хүйтэн уларилай тогтоһонһоо боложо, аюултай ушарха тоогой баһал дээшэлһые харуулна. С наступлением, с установлением аномально холодной погоды сразу начался резкий рост количества пожаров. Если на 17 число, когда у нас именно начался этот период, у нас наблюдалось даже некоторое снижение на 4% количества пожаров, то к 21 числу рост составил уже 16%, а сейчас, как я уже говорил, 20%. Зайн галай түхеэрэлгэнүүдэй буруу холбогдоһонһоо, пеэшэнүүдэй эбдэрэлгэ ба галда болгоомжогүйгөөр хандалгаһаа түймэр эгээл олон дахин ушарна. Тиихэдэ онсо ушаралта байдалай яаман ажаһуугшадые гэр байрын хэрэгсэлнүүдые, пеэшэнэйнгээ үрхэ шалгажа байхые уряална. Пройдено более 8,5 тысяч жилых домов. Противопожарными мероприятиями охвачено более 10,5 тысяч человек. Распространено 24 540 материалов наглядной агитации. Пройдено 932 места проживания неблагополучных семей и 1566 мест проживания социально незащищённых слоёв населения. Гадна абарагшад гэр дотор утаан, түймэрһөө мэдээ хүргэхэ хэрэгсэлнүүдые тодхохые дурадхана. Тэрэ ами наһа абарха шухала арга гэжэ тэдэ тоолоно. Улаан-Үдэ хото руу Монголой олон тоото түлөөлэгшэд айлшалба. Дархан уула аймагай һунгамалнууд ниигэмэй оршон, үйлэдбэриин, эдэй засагай ба соёлой һалбаринуудтай танилсаха, дүй дүршэлтэй болохо гэһэн зорилготой ерээ. Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй түрүүлэгшэ Чимит Бальжинимаев болон бусад һунгамалнууд айлшадые халуунаар угтан абаа. Монголой олон тоото түлөөлэгшэдэй тоодо Дархан уула аймагай хуралай түрүүлэгшэ Алтангэрэл Янжима түрүүтэй һунгамалнууд, мүн аймагай засаг даргын орлогшо Жавхлан, Дархан хотын засаг даргын орлогшо Бат-Очир гэгшэд ерэһэн байна. Уулзалгын эхиндэ нэн түрүүн хоёр талаһаа амаршалгын үгэнүүд хэлэгдэжэ, танилсалга үнгэрөө. Бидэ олон жэл соо хуу нүхэсэжэ ябадаг гээшэбди, бэе бэедээ ябалсажа, бэе бэетэйгээ юумэ хуу заажа үгэжэ, туһалжа ябадаг гээшэбди. Тиигээд ехэ зүб болоно энэмнай гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд энэ олон хүнүүд ерэбэ, һунгамалнууд түрүүшынхиеэ манда ерэбэ гээшэ, Улаан-Үдэ хотымнай харахаяа, ямар байдал манда байнаб гэжэ, юу хэдэгбди, хайшан гээд ажалаа ябуулдаг гээшэбди гэжэ, Улаан-Үдэ хотомнай хайшан гээд хүгжэжэ байнаб гэжэ хуу эдээнээ бидэ хуу харуулха һанаатай байна гээшэбди. Тиигээд энэ хайшан гээд эдэмнай ажалаа баһа һунгамалнууд хэдэгб гэжэ тэндэ, Дархан хотодо гэжэ эдээнээ бидэ баһа һонирхожо байна гээшэбди. Тиигээд ажал юумэ хуу бэе бэедээ хэлсэжэ гээд ябаха һанаатай байна гээшэбди даа. Хурал хоорондын хамтын ажиллагааг өргөжүүлэх, төлөөлөгчид бие биенээсээ туршлага судлах, за, хоёр хотын эдийн засаг, нийгмийн одоо чиглэлүүдэд томоохон одоо хамтын ажиллагааг өрнүүлэх, өмнөх 60 жилийн түүхтэй бүтэн нэг цикл, монголчуудын он тоололоор бол бүтэн нэг цикл гэж үздэг. Тэгээд энэ циклийн төгсгөл дээр дараагийн 60 жилийн хоёр дахь цикл эхлэх энэ босгон дээр бидний хамтын ажиллагаа, санамж бичих зурах үйл ажиллагаа, иргэдийн хурал хоорондын хамтын ажиллагаа анх удаагаа хийгдэж байгаагаараа энэ удаагийн уулзалт, айлчлал онцлогтой байгаа. Уулзалгын түгэсхэлдэ Улаан-Үдын болон Дархан уула аймагай түлөөлэлгэтэ засагай зургаануудай хоорондохи хамтын ажал ябуулха тухай тогтоолдо гар табилгын ёһолол үнгэрөө. Улаан-Үдэ хотын талаһаа Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй түрүүлэгшэ Чимит Бальжинимаев, Монголой түлөөлэгшэдэй талаһаа Дархан уула аймагай эрхэтэдэй түлөөлэгшэдэй хуралай түрүүлэгшэ Алтангэрэл Янжима гэгшэд баримта гэшэлһэн дансануудта гараа табиһан байна. Мүн лэ тэдэнэр хоёр талаһаа бэе бэедээ бэлэгүүдые бариба. Түншлэл хүгжүүлэх хүслийг бэлддэг. Переходим к церемонии обмена сувенирами. Одоо бид бэлэг орсолын зүүд солилсохо ёһо руу. Өнөөдөр бол Улаан-Үдэ, Дархан хотууд найрамдал харилцаа тогтоогоод, 60 жилийн ойн босгон дээр ирсэн ийм цаг хугацаанд бид бүхэн хамтдаа уулзаж байна. Ирэх онд 60 жилийнхээ ойг өргөн дэлгэр тэмдэглэх хоёр хотуудын одоо бас ард иргэдийн, бизнес эрхлэгчдийн, салбар салбарын бас энэ хөгжүүлэлтэн дээр хамтарч ажиллах энэ өргөн боломжуудын үүдэн дээр ирсэн гэж ингэж тодорхойлж харж байгаа. Эртний түүхэтэй энэ хоёр хотын хувьд харилцан ашигтай эдийн засаг, нийгэм, соёлын салбарт бол үр ашигтай одоо хамтын ажиллагаагаа өрнүүлж ирсэн. Энэ уламжлалыг бас бид бүхэн өргөжүүлж, хамтдаа бас энэ 60 жилийн ойгоо тэмдэглэн өнгөрүүлнэ гэж ингэж харж байгаа. Улаан-Үдэ, Дархан хоёр хотонууд аха дүүгэй холбоо тогтоохо тухай хэлсээ бүри 1967 ондо баталаа һэн. Тиихэдэ хотонуудай хоорондо хани барисаа хүгжөөхэ талаар хэмжээ ябуулгануудай бүхэли түсэб зохёогдоо. Шухалань хоёр хотын үйлэдбэриин, эдэй засагай, ниитын ба соёлой һалбаринуудта дүй дүршэлөөрөө андалдалга болоо. Ерэһэн айлшадые эдэ үдэрнүүдтэ соёлой баян программа хүлеэнэ. Тэдэнэр эрэмдэг хүүгэдэй ниигэмэй оршондо дадалгын 60-дахи һургуулида орохо, Мүльһэн ордоной ба Дандар Аюшеевэй нэрэмжэтэ хүгжэмэй гуманитарна лицейн ажалтай танилсаха. Жэл бүхэндэ «Бэлиг» түбтэ һуралсалай, уран һайханай номууд, дидактическа материалнуудай согсолборинууд хэблэгдэжэл байдаг. Үнгэрһэн жэлдэ мүн лэ хэдэн ном нара хараба. Уласта болон тойронхи можо нютагуудта мэдээжэ «Бэлиг» түб хэдэн жэлэй туршада олон шэглэлээр ажалаа ябуулдаг. Түбтэ гүрэнэй оршуулгын албан, хэблэлэй хинан заһалгын таһаг, хэблэлэй газар бии. Эгээл шухалань гэхэдэ, тэндэ һургуулиин номууд хэблэгдэнэ. Тэрэнэй хажуугаар хүүгэдтэ зорюулагдаһан уран зохёолой согсолборинуудшье. 2025 ондо манай Россиин гүрэнэй гэгээрэлэй яаман шэнэ захирамжа гаргажа, баһа энэ гүрэнэй номууд бүхы гүрэн соо нэгэ хэбтэй байха ёһотой гэжэ тиимэ дүрим тогтооһон байна. Буряад хэлэмнай гурбан нютаг можодо үзэгдэнэ. Буряад Улас, Эрхүү можо, Үбэр Байгалай хизаар. Тэндэ үзэжэ байһан үхибүүднай нэгэл адли номоор үзэхэ ёһотой. «Буряад хэлэнэй синтаксис. Дидактическа материалнуудай согсолбори» гэһэн ном «Бэлиг» түбтэ бэлдэгдэжэ, үнгэрһэн жэлэй эсэстэ нара хараба. 23 ондо бүтээгдэһэн байна энэ ном. Синтаксис гэжэ сэдэб үзэхэдөө, табадахи, юһэдэхи ангинуудаа хүрэтэр, энэ темэ үзэхэдөө, яагаад мэдэсыень бэхижүүлхэб, мэдэсыень шалгахаб гэхэ мэтэ олон һонирхолтой даабаринууд тэдэнэй тоодо зохёохы, тестнүүдшье эндэ оломоор байна. Согсолборидо ороһон дидактическа материал буряад хэлэнэй дээдэ гарай мэдээжэ багша Мария Шобоевагай баян дүршэлээ дээжэһээ абтажа, үндэһэн буряад уран зохёолой зүйлнүүд, «Буряад үнэн» сониндо, «Байгал» сэтгүүлдэ хэблэгдэһэн материалнууд дээрэ үндэһэлһэн байна. Ехэнхидээ энэ согсолбори багшанарта зорюулагдаһан байна. Багшанар үхибүүдтээ буряад хэлэмнай ород хэлэнһээ гү, али хари хэлэнүүдтэйһээ ямар илгаатайб, ямар онсо шэнжэтэйб гэжэ эндэ шанар шэнжэнүүдынь харуулагдана. Согсолбори соо бодомжолхые, бодохые, зүбшэн хэлсэхые баадхадаг элдэб шатын даабаринууд, мүн һурагшадай танин мэдэлгын ажал ябуулгын ба шэнжэлэлгын багахан ажалай дүнгөөр харюунуудые олохо ёһотой асуудалнууд үгтэнхэй. Тиихэдэ «Бэлиг» түб үхибүүдтэ онсо анхарал хандуулдаг. Энэ удаа багшын ажалай ветеран Светлана Батуева-Урбанеевагай «Нүхэрэй бэлэг» гэһэн ном 2025 оной хуушаар улас түрын «Бэлиг» түбтэ мүндэлбэ. Иимэ согсолбори бэлдэхэдээ, багашуулай бүлэгтэ таараһан физкультураар, тамир хүгжөөлгөөр буряад хэлэн дээрэ иимэ пособи бэлдээд гаргаа. «Бэлиг» түб улас түрын, нютаг можын шэглэлэй һуралсалай номуудта, һуралсалай онол аргын, хүүгэдэй, уран һайханай ажалнуудай дүүрэн үлхөө бэелүүлхэ зорилготой буряадай ори ганса номой хэблэл. «Бэлиг» түбтэ хэблэгдэһэн номууд тоолошогүй олон. Хэблэгдэһэн һуралсалда хабаатай номуудынь Буряад Уласай болбосоролой эмхи зургаануудаар тараагдадаг. Намсалма Борбонова, Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.